Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Hebrajczyków. Bracia, każdy arcykapłan spośród ludzi wzięty dla ludzi jest postanowiony w tym, co do Boga należy, aby składał dary i ofiary za grzechy, aby też mógł współczuć z tymi, którzy są w nieświadomości i błędzie, ponieważ i on sam poddany jest słabości. I dlatego tak za lud, jak i za siebie składać winien ofiary za grzechy. A nikt niechaj się nie waży brać tej godności, chyba że jest powołany przez Boga jak Aaron. To też i Chrystus nie sam siebie wywyższył, aby się stać najwyższym kapłanem, ale wywyższył go ten, który do niego powiedział: Tyś synem moim, jam dziś zrodził ciebie. Jako też na innym miejscu mówi: Tyś jest kapłanem na wieki według porządku Melchizedeka.